Ҫил пек хӑвӑрт вӗҫтерсе кирлӗ ҫӗре ҫитме е канма халӗ майсем ытларах. Шупашкар урамӗнче электросамокатсемпе ярӑнакансен йышӗ ӳсрӗ. Халӗ ҫак хатӗре вӑхӑтлӑха тара илсе те ярӑнма пулать. Шупашкарта электросамокатсене хута ярассине иртнӗ эрнере хула администрацийӗн канашлӑвӗнчех сӳтсе явнӑччӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара саккун тӗлӗшӗнчен ҫирӗплетсе ҫак хатӗрсене тара илмелли мелне те, ятарлӑ вырӑнӗсене те йӗркеленӗ. Электросамокат экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫул ҫӳрев хатӗрӗ шутланать. Вӑл ҫут ҫанталӑка сиен кӳмест. Кун пекки чӑнах та Шупашкарта нихҫан та пулман. Ку ҫӗнӗ япала. Атӑл хӗррипе ярӑнма питӗ лайӑх. Ҫанталӑк тоже хӗвел пӑхать, ӑшӑ. Эп шутлатӑп, ҫак самокатсемпе ярӑнакансем питӗ нумай ҫынсем пулаҫҫӗ. Электросамокатпа ярӑнас тесессӗн чи малтанах телефон ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе унта тӳлев карттине ҫирӗплетмелле. Ҫакӑн хыҫҫӑн QR-кодпа усӑ курмалла. Ҫул ҫӳрев хатӗрӗ тапранма пуҫличчен 30 тенкӗ, кайран вара минутшарӑн 6 тенкӗ укҫа илет. Самоката пӗр вырӑнтан илсен тепӗр меллӗ карттӑпа палӑртнӑ вырӑна лартса хӑварма та юрать. Асӑрхаттарусем те пур. Электрохатӗрпе 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫеҫ ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑхӑта ярӑнса хаваслӑ ирттерекенсен ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манмалла мар. Хальлӗхе Шупашкарта электросамоката тара илмелли 37 вырӑн. Малашне вара вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне йӗркелесе пурнӑҫласа пырас енӗпе Пушкӑрт компанийӗ ӗҫлет. Ҫак организаци Шупашкар хула администрацийӗ ирттернӗ конкурсра ҫӗнтерсе 3 ҫуллӑха ӗҫлеме контракт ҫырнӑ. Самокатсене тара парас текен ытти компанисен конкурс ҫӗнтерӳҫипе пӗр ҫыхӑра ӗҫлемелле пулӗ. Калӑпӑр, тара памалли хака вӗсеннипе пӗр шайра лартмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.